Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanbang pini neli Moni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen dolong kepupon. Sonitpur along ingdeng throksi All Assam Inter District Powerlifting Champion kepadopon. Den Arong Tokrok Timung arong amekar Hewali Tokbipi ahem kachelele derjok ahem asor atum pen kachehumri. Birta angkungpi arju-ik jada phit puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Sonitpur along kepadopon ingdeng throksi All Assam Inter District Powerlifting Champion kepadopon along World Cup along kachepahaidun Stalin Ingti aphan sitame archopon. Assam Powerlifter Association pen National Powerlifter Federation India atum ahin pen chepatirpiponsi niphai throksi Thangthang ningkan 2021 arni ingdeng throksi All Assam Inter District Powerlifting Champion Agarwal Simiti, Rangapara, Sonitpur District along labangso kepathu padopon. Labangso kepathu amei along World Cup Powerlifting India pen kehaidun Stalin Ingti aphan sitame karcho amei padopon. Diphu pen birta pangdakpon Elvin Timung, News 24 Karbi Anglong. Lakha krepho Mahamaya constituency keparlo Virvarpung Aji arong along kedo Jongthung pen kacheleng Arlong Ru PNRD pen kipi a-scheme adolong kepatang pen ajok EM Lunsing Teron arideng pen ingpupon. Pini Thangthang niphai throksi arni lakha krepho Mahamaya constituency arlo Virvarpung Aji Hanse arong along Jongthung pen kacheleng Arlong Ru along PNRD scheme pen dolong kekim patangsi pini EM Lunsing Teron arideng pen ingpupon. Bangso kangpupon along Dongmukak Municipal Board meiphu Biren Teron, Mahamaya VDC meiphu Rajesh Teron atum chetongdun lapen hadak rong asar lapen kethe kiding atum chetongdun. Lapen bangso dolong kepithek apot hadak arat atum EM aphan kechoro pajir. Lapen aphi alangli Boro arong tame mei ingnipon aphi thu arni Teliapur Mahamaya VDC Bhavan along Samelangso Block lapen Howraghat Block Cluster Chairman lapen BJP Local Committee atum pen mei ingnipon. Jasemet lake non kevangji kopipi asai si kedeng nangjima haihui mei along chingvai chethanpon puta EM Lunsing Teron pen ningjepon. Ningkan pi thakthak lo, le kaikai lo. Halaso neli kehai ahut ba Den Arong pen birta pangdakpon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Longdet aphi dak rat along abang ahut laso dolong kachelat kesiksa so kali. Amatsi neli abatai batai lo kechakang. Ladak laso abangke klempon nang pu lasi PNRD EM ta longchitlo, PNRD EM mandet aphi pini ladak arat aphan neli laso dolong banai pilonglo. 15 lakh atangka pen lapen PNRD department pen keklempon. Den Arong Tongthlok Timung arong amekar Romen Ronghang alangli chor Hewali Tokbipi asopi Klarjir Ronghangpi aphan school admission ke-en damji pura asopi pen pen kedam pen ajok hem nangcheleledet. Den Arong Tongthlok Timung arong amekar Romen Ronghang alangli chor Hewali Tokbipi alangli sopi Klarjir Ronghangpi aphan school admission ke-en damji pura asopi pen pen kedam pen hem chevangvedetsi apenan abang Dongmukak Den Arong Howraghat Sangtimili anta chiridunlo bonta chelongdundesi alangli pen pherangke atum aphan phapon. Alangli birta kachelong ateng ke adap alom atipi Sobita Tokbipi kethan ke West Karbi Anglong Hamren Ingti hemsi dunjui pusi birta chelongdun puta kephovek abangphu Romen Ronghang pen pherangke atum aphan chethanpon. Hewali Tokbipi apei amen Kasang Beypi, apo amen Nayasing Tokbi, Diphu Rongchesong. Non alangli ke kematha abidi jutkoklo lasi theklong bang aling chini bang aling seta 7099134327 along humri pen pachini-ikji aphan alangli pen choningripon. Pini do ma, nangtum angbong? Alam ke ajat alam ta ave, kebhong chingchek ta ave. Mane hem pen ke admission, oso aphan admission enpi dam pusi kedam anke admission en dam pen anke vangvedetlo. Anke ne kam klem nam chevangdet anke chiridun-o lang longledetlo. Te nalo kiridun ke? Na. Den go Dokmoka Parkwa anta ne chiridunlo. Pen ha Howraghat, Baligaon anta ne chiridun lang. Apan ta ave. Ante kedam ri ke pu nasi dam pusi nang ni ke par nangthan ma? Kedam abang ke ajat ta nangthan kang ke le admission enpi damlang pan be. Te non nangliphan nang informer ke ma lo mane Hamren si dopo pu thak ke? Na information nangpi abang ke niti pi Subita si, na todap si nang khobor thu. Te nangli Hamren si penan do-etlo pusi nangthan. Lasi majok le theklong sitame nangpachini tha. Te koson amen ke? Amen ke Hewali Tokbipi, anke oso amen ke Klarje Ronghangpi. Ko-an ningkan ko-an lo arloso oso abang ke? Arloso oso abang ke ningkan kethom lo. Oh. Den Arong pen birta pangnakpon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.